Bom dia, minis. Hoje machi ku fastiu. Fastiu, minis. Fastiu. Mas ka di kumida, não. Fastiu di kes homi micro-ondas lá. Ki sa ta machi ta kansa cabeça. Sim, homens micro-onda. Mostro lá para fazer vídeo para que as mulheres bandidas que homens está por dentro casa. Tá de tudo. Tá contínua. Tá dentro com o homem na rua. Si bo mudjer gosta el bandida ka simé? Djo panha djo pol dentu kaza i osé ma el era bandida. Se ka sa ta midjora kuzé ki bu sa ta faze djuntu ku el? Bu sa maradu? Ha? Abo é mikro-onda? Bu ta kenta kumida pa otu algen ba kume? Si bu kre kontinua ta kenta pa otu kume, bu kenta. Ko kansa ningen kabesa. An, ma mudjeris di gosi ka sa ta pensa ku kabesa, sa ta pensa so ku korpu. Bisti bazofa, bisti kurtu pa aprizenta korpu na rua. Ku kuze ku kre pa e pensa? Si bo bu djobe-l pa korpu, ha? Nhos kre mudjer kamaron, kume korpu bota kabesa, dipos nhos ben rasmunga, ha? Ta dje mudjer pa korpu, ka ta dje mudjer pa kabesa. Nton dipos ka bu rasmunga. Mudjer kamaron é pa kume korpu pa bota kabesa. Sin? Minis, tudu mudjer ku se korpinhu bunitu, janota, é bunitu sin. Mas, kel ki sta li di dentu tanbe ta konta. Nhos utiliza kabesa. Pamodi é ka so korpu ki ta sirbi na un mudjer, kabesa tanbe ta sirbi. Ora ki nhos ba djobe mudjer kamaron, ki ka tene nada la di dentu, ki é kume korpu bota kabesa, ka nhos ben kansa algen kabesa tanbe. Sin. Próxima vez ó ki nhos ta djobe mudjer, bu djobe mudjer baga baga, ki bu ta oia kabesa la ta ben. Nau. So keli ki faltaba. Divagar na mundu propi.